Vamos con la letra A. Se pronuncia siempre igual, A. Tenemos, por ejemplo, abeja, Ana y arroz. Ahora veremos la letra B. Se pronuncia B, como en bebé, barco, bicicleta. La siguiente letra es muy interesante. Es la letra C y tiene dos pronunciaciones distintas. Con la A, O y U tiene sonido K. Y con la E y la I tiene sonido S o F para la mayor parte de España.